Экии, эргим көрүкчүлеривис, «Аян-дудал» деп дамчыдылгавысты эгелээр-дир бис. Студияда Марат Элмекей. Бөгүн Чадаана хоорайның чурттакчызы Куулар Чаяна Манзырыкчыевна төрүттүнген хүнүн демдеглеп эрттирип турар. Ол Чыраа-Бажы суурга дөрт каът төрээн алышкыларның аразынга чаңгыс кыс бооп чаяаттынган. Чаяна Манзырыкчыевна Чадаананың ийи дугаар школазын дооскаш, кожууннуң профтехучилищезинге повар мергежилин чедип алган. Ол Чөөн-Хемчиктиң хөй-ниити чемгерилгезиниң адырында 22 чыл дургузунда үре-түңнелдиг ажылдап чоруур. Чаяна Манзырыкчыевна мергежилинге болгаш төрээн коллективинге бердинген повар кижилерниң бирээзи. Ооң кылган амданныг чемнерин иштики-даштыкы туристер, чазак баштаңчылары, Чадаананың аалчылары, чурттакчылары бедик күнелел-биле чооглап чоруур. Ол хөй санныг шаңнал-макталдың эдилекчизи, коллективтиң үнелелдиг ажылдакчызы, ийи оолдуң, ийи кыстың ынак авазы, уйнуктарның эргим кырган-авазы. Аныяк, чараш, холу-чемзиг эживиске төрүттүнген хүнү таварыштыр изиг байырны чедирип, хөгжүмнүг байырдан салып бээрин диледивис. Хүндүткел-биле Чөөн-Хемчик хереглекчилер кооперативиниң коллективи. Болчаан шагы ийивисти талаштырды. Бо хүн черле ынак мен деп сөглепсиңзе, борбак-борбак чашкын дамды соңгаттыр. Дүрген халы озалдава деген ышкаш, чалыы чүрээм, чалыы үем, чаңгыс сеңээ берзимзе, чарлышкын чок чараш ховар амыдырал мурнувуста. Чалыы чүрээм, чалыы үем, чаңгыс сеңээ берзимзе, чарлышкын чок чараш ховар амыдырал мурнувуста. Дужар болган черивиске шала эртер. Душтуң кыска чечек туткаш маңнап келдим. Бичии чаш дег сывыртажып чайганыштан, билинмес деп орайтанын эскербес бис. Чалыы чүрээм, чалыы үем, чаңгыс сеңээ берзимзе, чарлышкын чок чараш ховар амыдырал мурнувуста. Чалыы чүрээм, чалыы үем, чаңгыс сеңээ берзимзе, чарлышкын чок чараш ховар амыдырал мурнувуста. Чалыы чүрээм, чалыы үем, чаңгыс сеңээ берзимзе, чарлышкын чок чараш ховар амыдырал мурнувуста. Чалыы чүрээм, чалыы болбас-даа. Мооң-биле дамчыдылгавыс доозулду. Байырлыг.